Сегодня с главой Амгинского района Степаном Николаевичем провели осмотр хода ремонтных работ по асфальтированию региональной дороги Амга, которая соединяет Амгинский улус с Нижним Бесяхом в соответствии с поручением главы Республики Арсения Сергеевича. В прошлом году завершили первый этап, 7 километров заасфальтировали. В этом году в соответствии с контрактом еще 10 километров должны сделать. Ну, посмотрели ход работ, удостоверились, что работы идут в полном объеме, вся техника работает. С руководством, мастером участка переговорили касательно материалов, нахождения, все имеется. Ну, я уверен, что все национальные проекты, которые у нас действуют в Российской Федерации, работают в полном объеме и в полной мере, несмотря на экономическую ситуацию. Уверены, что все работы будут выполнены в срок. Соответственно, и все жители Амгинского улуса с нетерпением ждут, когда вся дорога уже заасфальтируется и связь с внешним миром у нас уже будет более безопасной, качественной и комфортной. Там билигин кылгас кэпсээтэххэ бу земполотну кута сылдьабыт. Бу билигин буоллаҕына биэһин пикеттэн бу диэки саҕалаан иһэбит. Разрывпыт где-то билин аннара өттүн үс километр куппуппут. Үөһэ өттүрэ хаалан турар Урамнившая. Билигин буоллаҕына бүттүн километр хаалан турар разрыва. Онно бу уосай быйыл 10 километр, ону 5 километр гынан били регенерация бэлэмнээммит икки аҥы хайааммыт үлэлиирдим. Ол кэнниттэн бу 5 километр бүттэҕинэ регенерация ыыттахпына асфальт үлэтин саҕалыырды былааннанабыт. Оттон техникалар барыта бааллар, бэлэмнэр. Билигин оттон 37 карьертан бу таһа сылдьабыт. Күҥҥэ нормаларын оҥороллор. 500-тэн тыһыынча тиийэ кубу таһаллар сорох күн күнүттэн арааһынайдаан. Оттон билин оттон былырыыҥҥы ардахтар наһаа элбэх буоланнар карьердабыт сииктээх оҕустар. Онно ол иһин ити элбэх баайыны бурталкалаан таламмыт бу арыы кураанаҕын таһа үлэлии сылдьабыт. Ата олохтоохторго этэр этиэх этэргэ буола туох диэн этиэхпин сөбүй диэ. Оттон бу стройка буолар кэмигэр мир маннык буолар. Стройка тугар бүттэҕинэ оттон барыта асфальтаннаҕына оттон дьэ оттон асфальт устун сылдьабыт ону хадылла син биир ханнара колеялар тойдор. Бу үлэлиир ырытахпына пока уплотник гына иликпинэ катоктуу иҥин иликпинэ улахан массыыналар кэлэннэр эмиэ колея үттүүллэр. Онно кыра массыыналар син биир эрэйдэнэллэр. Оннуттан сорох туохха буоллаҕына оттон инчэҕэй буор кэлэн биэрэн ол эмиэ колея оҥорор. Онуттан сразу төттөрү баһаммыт саҥа кураанах буору кутабыт. Онуттан иһин өйдүөхтэрэ диэн бастакы сыл буолбатах. Эмиэ сыл аайы оттон ремонт буолар иһирэ бары учаастактарга маннык буолар. Ону кыратык тулуйуохайын диэн оттон этилээхпин була.